ken ka oras alas 3 di parbaho mangigmo sa mits umiweng ni aya may nga papel na siraya tasibay mo ako na ay ayatin ka Imay saan ang ken ka ket puso na agrupbat ken ka hindi mo pulos pagarupen at tagtagain pen na ka tuy kanta amang sakit ta puso siya tagrayo ken ka naminawan kapag padang madagkaanggan awan makabulod nagdagat to'y puso sikalae biyag ko namin awan kapag padang nadagkaanggan awan makabulod tadakat to'y puso sikalaeng biyag ko Sangan ang tedken ka ket pusong nagrukbab ken ka hindi mo pulos pagarupen at tagtagain pen na ka tuy kanta man sakit ta puso siya tagrayo ken ka naminawan kapag padang madagkaangga awan makabulod kadadakat to'y puso sikalaeng biyag ko namin awan kapag padang nadagkaanggat awan makabulod tadakat to'y puso sikalaeng biyag ko Pagyamanan, idol!